Hello, Nagaland Free Blood Donors 24/7, Gift a Gift of Life. Etu video dali dibole mon ase dei. Congratulations dibole mon ase, aro thank you dibole mon ase. Those five blood donors, I don't know who they are. Hoile bi ami khan etu ami khan la Facebook group plus ami khan blood donor la WhatsApp group te ami eni dali dise, charta pasta te ase na, Nagaland blood donor, Dimapur blood donor, eneka blood donors eneka kurina tinta charta WhatsApp group ase. Aro Nagaland Free Blood Donor kurina tate bi ase na. Aro date 17 May te ami etu group te ekta maiki para ami ke phone kurise, Kohima manu. To etu Facebook group te dali dise, ekta bacha 8 years old, tai B positive lage, blood cancer la ase dei. To tai la situation ki ase ki, every day duita blood group lage na. To enika time te eni tai khan la phone number dali dise, aro eneka kurina etu Facebook page te bi dali dise na. Aro eneka kurina B positive. To kun ase najane, eni manu khan ahi kena, blood donors khan ahi kena, pas jon nishina ahi kena donate kurise koise. So thank you so much. Thank you kobole etu moi video dali di ase dei. Aro etu ekla nohoi kena, moi public khan ke bi awareness create kuri dibole mon ase. Etu ami khan la blood group la Facebook page te na. Etu awareness ki ase koile tu 5600 members ase na. To iman member bishi ase, moi bi etu kun fake ase, kun fake ase najana hoise na. Kile man etu sob check kuri thakile tu moi time nai. Etu kunba scammer khan etu group te ase koise, etu Facebook te na. To aro ami khan phone numbers khan aro blood lage ase koile tu WhatsApp group te bi circulate kuri dibo. To kunba khan tu Nagaland Free Blood Donor la nam para blood dibo, poisa dibo, eneka kurina etu te saise koina koi na. To moi kobole mon thaka tu ami khan tu free para blood de na. Aro voluntarily kun kun blood dile bi eni free para dibi koina ami khan encourage kore. Aro eni apni khan blood loa manu khan understanding para eni cha juice hoile bi khilai dibi. Aro kunba khan tu morom lagi na 500, 1000 eni di diye na. Etu tu apni khan la bitor te. Hoile ami khan tu poisa noloi aro free para eni Facebook para eni help kore, WhatsApp khan para help out kore. Ami bi kun para blood donate kore najane de. Because I myself, I am also a donor. To donate kura time te eni manu ahisile eni di diye na. To etiya 5600 members ase na. To etiya apni khan ke bi encourage kuribo. Apni khan bi eni dali thakibi Facebook te. Aro scammers khan para ami khan bhara nai, gari nai na. Aha ase, hospital te niche te boha ase, poisa dibi koina plain manu, non Nagas khan etu bahar te thaka, aro kunba khan Nagamese jane na. To etu khan para blood dibole ase koina misa koi kena poisa mangi loi. 500 bi mangi lobo, 1000 bi mangi loi. To ami nijor bi duibar tinbar phasi jai. Manu ke blood donate kuribole hoisile, poisa mangisile, moi bi di dise. Aha nai na. Aro poisa bi return bi dia nai. To etu khan scam te naphasibi. Aro member iman bishi ase, kun kun ase najane to. To kun ke olai kena kun ke nolabo. To bar bar video banai di ase, scammer khan logote naphasibi na. Aro apni nijor bi blood dibi, moi encourage kuribo. Aro di thakibi na. Aro apni blood dia para manu la life save hoi to na. Aro kunba blood lage ase koile to Facebook te bi, etu group te bi dalibi, ami khan share kuri dibo, WhatsApp khan te bi. Tinka ase koile to by chance para bi pai jai na. To ami khan bi kunba dia ase najane de, just Samaritan, Isor para manu la mon choi di kena na. To etu apni khan etu group te bi, apni khan la friends khan, sathi khan, kiyan hospital la life tu sickness tu predictable nai, predict kuribo napare na. To apni khan etu group te bi dali thakibi apni khan bimar lage ase koile kunba. Tinka hoise koile to ami khan eni manu ke help out kuribole paribo. And thank you so much whoever has come forward to donate the blood na. God bless you all. And admin hoa la nam para etu Facebook group te Nagaland Free Blood Donors, etu apni khan ke bi thanks dia ase aro continue blood di thakibi. Ami bi blood dia tu around 2 months hoi ase naki etia. Maybe 5 months piche te aro blood dibole pare. To etu ase de. To encourage kora apni khan bi blood dibi. Aro kunba blood dibole mon ase koile to Facebook te sai thakibi, manu bimar kora khan eni post kori thakibo, apni khan etu time te di dibi. Isor para apni ke bless kuribo de. Thank you so much. Aro time time te awareness video create kori thakibo. Etu group te bi manu add kori thakibi, etu kobo de. Aro scammer khan logote naphasibi de, etu koa ase. Poisa mangile nadibi, etu ase. Hospital aha piche te blood donate kura pichete eni understanding pra chai pani di dibi na. Etu bhara kuri dibi, etu ase. Nohoile kunba khan toh nolobo. Olta donation di kena jai jabo takhan. De.